Te va a hacer agua a la boca con estas paletas de mango cubiertas de fresa chamoy, son 100% hechas de fruta natural. Lo vas a empezar a pelar 3 mangos, los llevas a la licuadora con un mini chorrito de agua, no le pongas mucha porque la idea es que quede como pulpa. Llevas a un molde y al congelador toda la noche. Para la cobertura necesitas fresas congeladas, monk fruit, jugo de limón amarillo y lo haces como una mermelada, después lo licúas con chamoy sin azúcar. Cubres cada paleta y la dejas en el congelador unos 30 minutos y repites el proceso para que quede la capa más gruesa. Así de fáciles y deliciosas, ya tienes tu snack o antojo. Como nunca es suficiente chamoy, le puse un poquito más con tajín.